Angke terek dia sih minli tu mah student hin ben ta me choningri pon iglo alang li to ko join si pini arni anta minli tu student anta jo misen san lo alang li kithan mi pik asi nili hin ben pu ji ke so sar pham terek pon igri sen far pon ong le nili hin pe la an si lami ton pon ikok lo nang to media hoi pen pini ke bang pot choro lo si aprang sin element tan pon nili dag botor teron emi school ong nili managing committee members laso teacher jitu dak pen transfer ji pu bang nili tum ke ningduk piglam lo aprang si ke alang li ha dak nili tum delong ve RCC bridge avelang haso hot ke bamboo bridge palone barla hota kehenno alang like halaso hot side care pen tami telong pensi mara check aphan pensi ke dam ke wangta alang li nang parnang sita alang li lapuan nang ke parmen ta cipaduk pomane phan ke sak ke pidang yadim ko ta pikang de lapuan alang li aning mi bang lasi alang li son pini dang ni tum karjulong bang ke manghume me ba ning duk pi galam lo lasi nili aprang si alang li phan ba ilitum education yem richard sok bi lapen ilitum doctor tuliram ronghang cm hoya alang li tum phan da choningri lo je dak ilitum I score long bang ke non parok teacher yong si wang pulute parok teacher ke ilitum phan laan na explain o thekhe nang buyai o thekhe lasi ilitum karbia teacher bangke nitum bangke kenang sot non bangke nilitum alang li phan ke lason alang li dak pen transfer pu bangke nilitum ning duk piglo pen nilitum hoi pen nanga choning ria bangke alang li phan yong si lapu ke padam transfer pedet te ba transfer nang ni pusin nilitum ahin pengke choningri lo sir doctor tuliram rohang lapen sir richard tokbi alang li ajak kong doji yong se alang li tum claim putte nasi nili tum ke ning the pen choningri lo lapen nang patran passport pe pusi ning the lo pardon mane non jo non da ko isi chairman latum anta ni tum chingki lo chathan lo la se aso banke mane ten far phede se kimi mane ko anon ne la sar ingti sar ta ka chipaduk ha la non ki tham tang son bris avia ko pen tolong pen ang ke par hur pen stamen non alang li chipaduk lo la pen la so hur pen student ta nang bat lo nang bat bom nang bat penen ke 198 an student li elu da ala so ingti sar rang via ko hur pen ke la da la so 198 student avi zoom lo tamela sar ingti sar rang lo la so pen bang ke la student ke bat lo apen non bat bom non ke 198 an le la hai tami aku jong sila dak pen train phat hupit pulutang te la so student nui kona lo tam pate koma lo thanji ba khai ba la pen bang so tum jong su bang lo pute dak ka chini ni ta hai me kote musu tum ta dak puri bom num ta student num ta ba khai lam la ko pulan te explain ji la da are ko pulu ke chini ji la so posi mane la sara phana bang ke la dak pen dam de dete usine tum rat hoi pen ka chuning ri lo mane padam long nang ni boja lo asi nona bang ke la sar anotis talong lo pusipu bang hang song benang li elu pusipu sita menon tum la dak school lo bang ke bate ne tum dak lo dak membal ke do tum bang ne tum ke toy thekte bate ponong li Jadi dak media hoi pe nang pa chini ni bang ke ni tum dak sab o ning duk le ni tum dak ha ke cheng pen alang li nang jon det pen ni tum dak student ko anek ke ong ni tum alang ni phaning chi the o alang li non dak ko ane alang phan akha prong ana phile alang li phan terek pon phit bang ne tum ning duk lo la bang ke en tisa alang li phan ni tum ning the ulo alang li duk pen join ni si dak school ta ke milo aprang school sumara ve pen non bang ke alang li ke bang pen se ki pat duk pen sumar tum ta aning chi the ulo la pen ke akhelu pen sumar ta dak ke bang dolo chali don ni tum ning duk lo la bang ke alang li phan terek pon pe de son ni tum
mi parji ku se mathalu From Niliman Rajen aphan Nili Ladakh managing committee long member lo Nilihin ben kipuding lam theke la korti tum la anda puel lo si Nilihin ben ipu ibang ke la litum kaching hon sa Rajen Ingti alang li pan ke kunumute Ladakh school pen ke transfer nang ne education ni em la pen Dr. Tuliram rong hang nang li tum behani pansame litum dak Botor teron school managing committee lo members tum pensame suri ninga klong pensi nang choningri dun lo asin aje bidi pensame la nilitum school asar master panke terek pon long li pulo thema lada school along loke chari han bang appointment ke long chadik alang li inivelang headmaster pen adun thu ke office same alang li phan jong si transfer pon det lo pulo te lada school ke than chipaduk nei ke chipaduk ya bang kumat do lang do lada language teacher do alang li office same alang li tanon helang same alang li la pente apu intisar alang li tum behani ke than ke chipe duga join si Ladakh school student same pini an 198 an ke do aprang alang li tum bang vi ako pulote hala salam udam lo pute aprang ke Ladakh kom se kom 80 60 70 la son si up down do bom usumar ki juma son si hoso pen nang jubom do office same la intisar alang li bang det pen api non bang pharoi si penda non ake up lo bang pharoi ni kele jiang ring lo angring people ma blote alang li ke than me exen a join si Don Bosco ke badun school tum same private long ke badun school tum same hada ke than ko an ne ke the ke reje adim pente ke than ke mi adim boy fis same non bang ke dak people si nili tum rong school long na padun kok la bang ke nangli tum same chini lo boy fis same nili tum hin bang ke alang li sir la lang li tum bahani ke than ke mi o join si Ladakh Don Bosco school Malin school mate ahin ben English school ki toy dun au sumar an same Ladakh sinang toy dun et la bang ni li tum chichini pa me lo alang li Rajen Ingti sir alang li ki than mesen la pente language teacher alang li same ki than mesen la pente alang li alam mi thang subject pen bat same akaprek a subjects same than pipon la pente Ladakh head sir la pende ani kaprek sir same alang li tum so that uni that ho same alang li Ingti sang ho yong hile lang the dak hala so bamboo bridge do la bamboo bridge ho same alang li bang bom la pende bamboo bridge le lang pon that same hala so lang the bam kang ninghap same alang li cycle barak chewan chot pen same alang li school bang Monday to Saturday an ke class hopta bang nang do la an ke bor ipen jong si alang li fan ke bor iwa munit afan jong si nili tum arong school pen alang li fan along ka prek transfer pon det pulote nili tum ning aklong pen masin ning du pik la pen ning oi pik alang li fan ke aje pen same nili tum Ladakh school teacher kai ke than bo mason athak alang li methang asit long na chipang ni ji phasi alang li nili hin pen mate nili tum staff hin member hin pen nangli tum kethe ke ding education sir Richard of will apente Dr. Tuliram ro hang nangli tum behni phasame suri ninga klong pesi nangli tum phanang chuningri lo nelilam the pachini duing ke lap ko helo